биһиги ыытар Коркинны олоруохха, Коркинны айыахха диэн быыстапкабыт хамаандатын чилиэнэ диэн этиэххэ сөп. Кини бастакылар бастакыларыттан бу биһигини элбэхтик кэпсээн, ырдатан, телевизорга, араадьыйаҕа элбэхтик кэпсээбит биһи бэйэбит киһибит буолар. Биһи бүгүн кинини ыҥырбыт биир сүрүн биричиинэбитинэн буолар, кини быйыл 75 сааһын туолла. 75 сааһын туолла уонна Манчаары оонньууларыгар анаан бу атах оонньууларыгар Саха сирин спорт бу көрүҥэр историятын барытын хабан кэриэтэ кинигэ таһаарда. Онон бу бэйэтин юбилейдаах сылыгар бэйэтигэр кэрэ бэлэх оҥоһунна диэн этиэххэ сөп. Оттон биллэрин курдук кинигэ сүрэхтэниитэ быһайын бэчээт дьиэтигэр улаханнык буолбута. Ол гынан баран бу биһиги быыстапкабыт үгэһин быһыытынан Саха сиригэр тустуу эрэ көрүҥэ буолбакка, Саха сиригэр таххыбыт спорка сыһыаннаах кинигэлэри сүрэхтээһин бу биһи быыстапкабытыгар куруук буолар. Биһи кинини билэбит. Кини Манчаары бастакы оонньууларын оҕолорго атах оонньуутугар чемпионэ. Бу улахан сүрдээх биһиэхэ сахаларга түөрт сылга биирдэ ыытыллар спортивнай оонньууларга бу Манчаары оонньуулара сүрдээх улахан суолталаахтар. Кинилэр кыайыылаахтара оҕолорго да буоллун, улахаттарга уонна ити аҕам саастаахтарга да ыытыллар бөлөхтөргө кыайыылаахтара бу кинилэр биһиги геройдарбыт буолаллар. Онон те Василий Федорович бастан туран эйигин быйылгы бэлиэ түгэннэргинэн эйигин эҕэрдэлиибит. Махтал бөтөһөмөнүбүт. 75 саас сааһыга саас диэн киһиэхэ улахан өрөгөйдөөх юбилей дии саныыбыт. Ону биһиги ытыгылааммыт, сүгүрүйэммит бүгүн бу көрсүһүү тэрийэбит. Баһаалыста дьэ эн ханнык баҕарар киһи саха киһитэ көрүстэҕинэ хантан киннээххин хантан төрүттээххин диэн ыйытааччылар. Онон 75 сааскын туолбуккунан сибээстээн бастакы ыйытыыга кылгастык бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Эбиэт Өһөмөнөбүс махтал манны улахан бырайыакка ыҥыран аҕалан бу ыалдьыттата олороргор. Бүгүҥҥү биһиги көрсүһүүбүт бу ааҕааччылары, спорду эҥэрээччилэри кытта көрсүһүүбүт сыала-соругаттан ата оонньуутун кытта билиһиннэрии, бар дьоҥҥо саха сиригэр тиийэрин курдугуна. Оттон мин хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин диир буоллахха, Олох былыргаттан төрүттэрбиттэн аҕалаан Чурапчыбын. Ийэм, аҕам, эһэлэрим, эбэлэрим бары төрүттэрим бары Чурапчылар, Мэлдьэхсилэр уонна Кытаанахтар. Киһи төһөнөн сааһырар даҕаны баайын да олун ол сааспыт буоллабыт да. Киһи төһө кыалларынан бары уһуннук олоро сатыахтаахпыт. Сэттэ эрэ диэри буолбакка, аҕа уоҥҥа, кыаллар буоллаҕына тоҕус уоҥҥа уонна олох даҕаны сүүспүтүгэр тиийдэхпинэ тоҕо наһаа үчүгэй буолуо этэ Биһи бары онно дьулуһабыт, киһи аймах. Ким балачча үлэлээн-хамсаан кэлбит эбиппин. 75 сыл диэн Ханна тугу үлээпин бу үчүгэй баайы 75 сааспар анааммын бэйэм санаабар оттон бу олоҕум барыта манна баар. Уонна олохпун спорка анаабытым ата оонньуутугар. Ол ата оонньуутун туһунан манна барыта баар. Историята, былыргыта, билиҥҥитэ. Бүтүн Саха сирин киэнэ. Саха сирин киэнэ. Төбөтө инник кинигэ. Ола Саха сирин атаҕын оонньуута. Онно онно тэтиннэрэммин бэйэм туспана. Оннук. Ол туспа историялаах, онно историятын кэпсиибин да. Дьэ. То кыдьык араас үлэни барыта үлэлээн кэллим. Комсомолта хаҕалаан, учууталта хаҕалаан, профсоюз, милиция, партия оннук үлэлэри үлэлээн бараммын ити үлэни барытын холбуу туппут Тааҕар быдан уһуннук элбэхтик суруналыыстыка үлэлээтим. Эн биһи бииргэ үлэлии сылдьабыт да. Эн отучча сыл буолла. Онон бу суруналыыстыка эйгэтигэр киирэн хаалбыппыттан соһуччу бэйэм да үөрэбин, астынабын уонна киэн туттабын. Ото суруналыыстыка буоллаҕына, бу олох атын эйгэ. Эмиэ үчүгэй, кэрэ эйгэ. Тоҕо диэтэххэ, дьон ситиһиитин, дьон кыайыытын-хотуутун онно тиэрдэҕин. Мин ол оһорукпун толоро сылдьабын дии саныыбын. Ону бат эбэтэ. Онно эн эмиэ сыһыаннааххын, эн эмиэ оруоллааххын. Хас эмэ төгүллээх Вячеслав Степанов аатынан спортивнай суруналыыстарын лауреата. Оннук ээ. Ити спорт эйгэтигэр. Бэйэбит ханнык баҕарар үлэҕэ биэдэмистибэлэр бааллар, министиэристибэлэр, култуура, спорт, хаһаайыстыба, промышленность элбэх буолла да. Тыа хаһаайыстыбата ол онтон дьэ биһиэнэ спортивнай эйгэ. Биһи Сахабыт сирэ наһаа бу культураҕа даҕаны, спорка даҕаны наһаа үһэ таҕыста, чыпчааллары дабайда. Ону бу бүгүҥҥү Дмитрий Петрович Коркиҥҥа аналлаах быыстапканы көрдөрөр. Онтон чыпчаалга тиийэ олордохпут биһи сахалар олимпийскай мэтээллэрдээхпит, ол сылгы сорукпут ол туолан иһэр. Өссө да туолуо турдаҕа. Бары уонча спорт көрүҥнэригэр биһи ыччаттарбыт, бастыҥ спортсменнарбыт чыпчаалы, олимпиаданы ону дабайаары бары бэлэмнэнэ сылдьаллар, күрэхтэһэллэр уонна аан дойдуга бастыыллар, Европа бастыыллар, Россияҕа уонна урукку бырааттыы союзнай республикаларга сүүмэрдэммит команда чилиэннэринэн буолаллар. Ону биһи Сахабыт сирэ төһө даҕаны аҕайахпыт иһин наһаа улахан ситиһиилээхпит. Мин атаа оонньооччу буоларбынан спорт национальнай көрүҥнэрин биир дьарыктаммыт спортсмена ыччата буоларбынан урукку өттүгэр ата оонньуута олох былыр-былыргыттан тиийэн кэлэн улахан көрдөрүүлэр бааллар. Ата оонньуутугар Россия чемпионаттара буолаллар, норуоттар икки ардыларына турнирдар буолаллар. Уонна ыарахан көрүҥ диэн омуктар сүрдээхтик биһирииллэр гынан баран ыарахан көрүҥ эбит аллаллар. Оннук уустук көрүҥ бу. 12 туос диэн ол аата 11 ойол. 11-ке тиийэн түһэҕин. Кылыы, ыстаҥа, куобах диэн орто дойдуга, аан дойдуга ханна да суох. Тэтим мас тардыһыта да ханна да суох. Хапсаҕай да ханна да суох. Бэйэбит сахалар төрүт көрүннэр. Ата оонньуута олох да ханна да суох. Биһиэхэ эрэ бар. Ону биһи киэн туттуохтаах. Уонна урукку көрдөрүүлэри кытта тэннээтэххэ, билиҥҥи аныгы ыччаттарбыт уҥуохтарынан да үрдүктэр, бөдөҥнөр, ыйааһыннаахтар, кыраһыабайдар. Уонна спорт билигин аныгы хайдыылаах үйэҕэ техникалара барыта тупсан көрдөрүү наһаа ыраах барда. Холобур, Андрей Васильев Таатта уола куобаҕы Горнайга рекорд төрдөн түт метрини куобахтыыр буолла, төрдөн түөт аҥаары. Ат элбэҕин, ээ. Урут биһи аҕаны буоллаҕына, төрдөн метрини кылыйбыт буоллахына кылыһыт диэн аатырар. Билигин буолла ыччаттарбыт төрдөн түөт метрини куобахтыы сылдьаллар. Мин бэйэм дээх оттон үөрэбин, астынабын. Тоҕо диэтэххэ бу кинигэҕэ ата оонньуута хака атаҕын оонньуута барыта баар. Аны бэйэм мустун уну төһө кэм үллээтин бу кинигини таһаарыгыт кинигэ үлэтэ диэн бэйэтэ олох туспа. Оннук ээ. Оттон буллаана биир икки сылынан оҥоһуллубат кинигэ. Суох буолла. Мин бэйэм сааһым тухары 75 сылы быһа онтон онтон уон сааспыттан дьарыктаннаам дии. Ол аата алта уонча сыл дьарыктаммыт эбиппин. Ол ол былаһын тухары бу кинигэ аҕа барыта киирдэ. Ол аата ыллын даҕаны хоруйбутунан киирэн барбат буолла. Син өйгөр, санааҕар, үрэҕэр, үрэххэр чугас ылыммыт, ылына сылдьар буолаҥҥын, сөбүлүүр, таптыыр буолаҥҥын, бэйэн эккин-хааҥҥын манна имиппит, сэттэ көлөһүҥҥүн тохпут буолаҥҥын, иһиттэн иһин билэр буолаҥҥын, элбэх доҕоттордоох, атастардаах, күүстээх утартааччылардаах, дьонноох-сэргэлээх, атастардаах буолаҥҥын манна кинигэ тиийэн кэллээ дии. Эн сүбэҕинэн 98 сыллаахха сүбэлээбиккинэн Урут радио баста хаҥарар этим. Вот. Онтон эн была эппитин дии, радиоҕа хаҥардахына онтуган халгыҥҥа ытаалы дии. Бүгүн иһиллэ хасын суох дии. Соруй диэбитин дии. Сатыйаты хоруй, тугу кэпсээбиккин барыта сатыйа хоруй диэбитин иһин ону ылынаммын, аны үчүгэй сүбэлэри адьаады ылынабын ээ. Бөтө хүмүнэ сөпкө эттэ диэбитим да кэллим да хоруйбутунан бардым. Били радио тахха турар материалларбын көрдүм уонна хоруйан киирэн бардым. Ини гына бастакы ыстатыйаларым миэнэ 99 сыллаахха, 98 сыллаахха эйин көсөн баран бастакы ыстатыйа онно таххыбыта, онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри ыстатыйаларым бара тураллар. Атах оонньуутун туһунан буотах билээн бытта. Саха сирин спортун барытын. Барыта. Тустуу, бокса, волейбол, баскетбол, футбол, сүүрүүлэр, дуобаттар, хаахматтар, хабылы, хаамыска элбэх. Олимпиадалар, аан дойдулар чемпионаттара, Европа чемпионаттара, Россия чемпионаттара. Ол барыта хоруллан, ол энетерин кыдьы хөп Василий Федоровиһы биһиги спортивнай хормунустар бэйэбит эйгэбитигэр три в одном диэн суруйар, кэпсиир, көрдөрөр. Бартын хурналыст, холобура хурналыстар билигин мен холобура хуруйабын эрэ. Оттон көрдөрөр, кэпсиир туспа-туспа барыта эйгэлээх, барыта бэйэбит туспа буочардаах дьон буолабыт. Уонна ити киириигэр эттин дии, бу биһиги быыстапкабыт барыта ананар биһиги улуу киһибитигэр Дмитрий Петрович Коркиҥҥа. Эн буллаана дьэ төрүттэрим кытаанахтан диэтим. Дьэ аны маннык ыйытыы үөскээн таххар. Эн чурапчыгын уонна дьэ кытаанаххын оччоҕуна Дмитрий Петрович туһунан ханааларгын истиэхпитин баҕарабын. Дьэ ровно хата решебайта ыйыттын дьэ ырааҕынан эҥсэҥҥин төрүчүбүн хабаҥҥын кытаанахпын ийэбинэн омоһоптар кыргыттара мин ийэ. 19, 16 үйэҕэ омоһоптор үөскээн ааспыттар. Ол мин төрүттэрим, эһэлэрим, эбэлэрим. Ол былаана улахан кыахтаах дьоннор эбит. Баайдар. Кулубалаабы киһи. Омоһоп Уйбай Иванович диэн. Ким Никиперэп Күлүмнүүр, Баһыл Баалабыс уҥа илиитэ. Саха омук диэн тэрилтэ ол чилиэнэ уонна күлүмнүүр табаарыһа. Дьэ оннук эһэлээх эбиппит эттиэ. Кэнники бу били төрүттэргин, баай төрүттэргиттэн кыбыстыбакка кэпсиир кэммит бытты билигин. Уруккуланнык кэпсэммэт этэ. Ийэм олох да кэпсээбэтэҕэ. Кэпсээбэт этэ. Тоҕо диэтэххэ, оччолорго кулуба, кинээс оҕолорун иин баҕар туоратыахтара эбитэ буолуо диэн. Ийэлээх аҕам күндүлгэ икки киэн мэлдьэхсилэр. Ийэм улана ийэтинэн биһэ эбэбитинэн кытаанах буолла. Онтон аҕатынан туох мэлдьэхти. Коркин улуу тренер буоларыгар, тустуу таххарыгар Дмитрий Петрович Коркиҥҥа көмөлөспүт дьоннор элбэхтэр диэбит. Хайта туох кыахтааҕынан олортон биир чугастык көмөлөспүт киһи Любовь Семеновна Амосова диэн мин ийэбин ааттаабыт. Иннинэн ол баар. Ону буоллаҕына бу кинигэбэ киллэрбитим. Ол ийэм Коркиҥҥа өҥөтүн туһунан үп-ас кэлии-барыы боппуруоһа, аппаратура булуута, киинэ, проектар иһин булуутугар Коркин куруутун кэлэр эбит районоҕа. Ийэбин кытта туруорсан, кэпсэтэн, Оны оччолорго оройуону эһэбидисэ Гаврил Гаврильевич Кардашевскай диэн. Ону кинилэр көмөлөрүнэн аппаратура ылыллан, кэлии-барыы табыллан, үп-хачы көрүллэн, ол мин ийэм ону мугаата киһи дьаһайдаа диэтэ, оҥордоо диэн. Ийэнэн онно өҥөлөөх диэммин бэйэм киэн туттаһын. Баҕар уола спортсмен буолан буоллаа буолуо, спорду, тустууну үрдээхтик өйөөбүтэй. Ону мин эмиэ роллаа эбит. Итинник оҕо сылдьан. Ити барыта оҕо сылдьан оскуолата. Оскуола хаасарбар. Оны 68 сыллаах ол бастакы манчаарыгайын басаатаам дии. Атах оонньуутугар. Онон киһи олоҕор киһини киһи оҥорор диэн ити хаамыһыкка этэллэр. Нэһэ оҕотоон тугу да кыайбак. Онно бу улуу тириэньэр Дмитрий Петрович Коркин киһи киһитэ буолан, дьону өйдүүр буолан, туох үчүгэй күүстээх өрүттээхтэрин билэр буолан, онно условия тэрийэн таһаардаа диэбит тустууну. Биһи дьоҥҥо барыларыгар ытыктабыллаахтык, үчүгэйдик, эйэлээхтик, эккэлээхтик сыһыаннаһыахтаахпыт диэн. Олон мөккүһэн, этиһэн, охсуһан тугу да кыайбат. Төттөрү бэйэр куһаҕаны оҥорор буоллаҕа. Дьэ баҕар этиһэн кыай, баҕар охсуһан кыай. Дьэ эйиэхэ тугу да биэрбэт. Онтон үтүөнү санаатаххына, үчүгэйдик өйдөһөн дьоҥҥо сыһыаннастаххына, төһө даҕаны эйигин баҕар хаҥардахтарын да даҕаны ону тулуйдаххына кыайыыта кэлэр. Мин оннук түгэннэри һин элбэхтэ һин биллээн диэн бу 75 аас тухары. Ата Роман Дмитриев холобур баар дии. Хайтахтаах курдук улуу тустуук эпти. Ол гынан баран хайтахтаах курдук баттабылга таҕыстабылга түбэһэ илдьибитэй туста сылдьан. Бу Монреаллаах Олимпиадаҕа кыһыл көмүс мэтээл кэлиэхтээҕин үүрэн биспиттэр көбүөртэн. Ону Роман Михайловиһы, Роман Дмитриевы хайтахтаах курдук Японияһы кыайан истэҕинэ иккиэннэрин устан биспит. Ону Роман ол кыайтаран баран, ол балыйтаран кыайтаран баран Ыгынньахтан эргэ раздевалка киирэн туох да диэн мөккүспэккэ эрэ, кими да хаҥарбакка эрэ тулуйан умса түһэн баран олорор этим. Ону тириэньэрдэрэ кэлэн уоскутан, оттон бэйэтэ да хокку киһи буолуо. Иһигэ төһөлөөх кыйахаммыта буолуой. Ону тулуйан, ол туһунан суруйуулар бааллар диэн. Биһиги мааммыт улуу киһи диэн. Кырдьык улуу киһи. Ол иһин дьону өтөрү-батары хаҥарбат, мөккүспэт буолан романы бүтүн дойду, аан дойду бүтүннүүтэ тапталлар этэ. Оттон дьэ бу биһиги сүрүн кэлэн олорор даҕаны темабытынан даҕаны Дмитрий Петрович туһунан эйиэхэ туох өйдөбүллэр баалларый? Дмитрий Петрович атын Роман Михайлович туһунан еще Коркин атын биир дойдулаам күн аайы көрөр киһи буолла. Көрөн баран халлар киһи буолла. Уонна ытыктыыр киһи, соҕор киһи. Кини сүрдээх холку этэ, холку киһи. Киһи быһыытынан. Уонна партийнай тэрилтэ сэкирэтээрэ школа интернакка. Оннук общественный үлэлээх. Уонна комсомолларга куратор партийнай тэрилтэ аатыттан. Ыччаттарга. Оннук үлүгэрдээх улахан тренерскэй үлэтин таһынан партийнай бурҕалдьыны илдьэ Дьиҥнээх коммунист. Тоҕо диэтэххэ, көнө суолга эмиэ дьону тардыахха наада, өйдөтүөххэ наада буоллаа диэн. Кини тыла өйө-санаата тиийимтиэ ылыннарыылаах дьоҥҥо. Аҥардас тустууктары эрэ дьарыктааһынынан буолбакка, бу бэйэтин интернет-оскуола томторун нэһилиэнньэни, ону элбэх киһи олорор, нэһилиэнньэни көнө суолга туруорууга, общественнай көхтөөх олоҕунан дьарыктаныыга, үчүгэйдик үлэлээһиҥҥэ, таһаарыылаахтык үлэлээһиҥҥэ, бэрээдэктээх буоларга, оҕону иитиигэ ити итиннэ партия дьарыктанар боппуруоһа наһаа киэҥ. Дмитрий Петрович оннук киһи этэ. Уонна оттон мин ата оонньуутугар бастыыр сылдьар киһини көрөр эбит буоллаа дии батта. Ону көрөр олорор буолааччы. Баҕар тустууга ыҥырыа эбитэ духуохха намара илиитэ атаҕа синньигэс баай. Гынан баран бииринэн анньыыга үчүгэйбин ээ. Үчүгэй этим. Бастыырын этим. Ол аата эмиэ эн курдук кытаана иҥирдээх. Киһи киһини синньигэс диэн бу Сайтиев эмиэ хатыҥыр батта. Уонна хаттантаах курдук доруоба дьону бырааттыыр. Онон дьэ куоркун көрөн баран дьэ тустууга ылбатаҕа. Ылбатаҕа чуолкай была. Бу Любовь Эминемна уола. Ийэтин атыга сырыттын диэтэ дии. Бытта. Миигин ыллаҕына все ийэм соҕотох почти хаалар буолла. Көрө оҕобутун балтыларбытын ким көрүөй? Вот. Ону ити эмиэ оруоллаах Дмитрий Петрович курдук өйдөөх баа хараҕынан уһун баата көрөр олорор буолааччы. Ону мин итинник ханыыр быһылаах диэн билии кэлээн бэйэм ити айан этэ. Тугу ханыыра биллибэппин. Только тустуук буолайын диэбэтэ. Күрэхтэһии бөҕө буолар. Ону Көстөкө Сергеевич Постников, Коркин тустууларга хайаан да бааллар, инники көҥө сылдьаллар. Туох да астык үчүгэй баай тустуулар буолаллар этэ. Чурапчыга. Чурапчыга. Республика күрэхтэһиилэрэ бөҕө. Казахстаннар кэлэн эмиэ улахан маастардар кэлэн тустубуттара. Ол тустаннар оскуола уолаттарыгар кайтатаабыттар. Ити хакаачыйын курдук. Карпа биһи уолаттарбыт оскуола олор, табаарыстарбыт буолар. Слава Карпов миэнэ хамандыырым этэ. Олор онно Хахааччы биһи буолан ата оонньуутугар күрэхтэһэн миин олох тулуппат этэ. Ону мен кыһыйабын. Николай Захаров тустуук буолан баран ата оонньуута эримиэ. Кыайар тулуппат диэн. Сөҕөр этим. Аны оонньуу көрүгэр эмиэ үчүгэй дииллэр дии. Баскетбол, волейбол. Оо, онтон бэйэтин киэнэ буолла. Өрөспүүбүлүкэ чемпиона дии. Баскетболга. Аммалар. Дэгиттэр кыахтаах. Дэгиттэр. Эйэлээх, кэлээх баайы этилэр, ону тустууктар. Итиччэ элбэх уолаттар муста мараны охсуһуйун буолуон сөп буолла. Ону биирдэ да охсуспакка оннук. Биир бэйэм көрбөтөм даҕаны, ону айдаан да тахсыбат этэ. Ону барытын Бөтүрүөбүс тута олорор. Үчүгэй баалааччы оччолорго бу эдэр коммуниһы ааҕарга туох баар тустуу туох спорт уонна бүтүн онно хайааччылар. Бу Ушницкайдаах бу ким Уйбаан Ушницкай э бу ким Ушницкай баара туотта. Э Иван Кычкин я они мухаптаа Основном бу Кычкин кene оччолорго хайааччылар бу тустуу туһунан бүтүннүүтүн. Чурапчы спорт школа үөрэммит буоламмыт биһи ону интириэһиргии этибит. Баһылай Федоровиһы аан бастакы көрүүм диэн бу 1976 сыллаахха Чурапчы спортивнай интернат оскуолатын бүтэрээри дьаммыт. Билигинэн эргэ быраҕыллыбыт стадион турар миэстэтин онно киирэммит дэ көрдүбүт. Биһи одноклассниктарбыт Степан Шадрин, игин тети Галина Платонова, игин бары же онно параллельно ох саанан ытыыга республика күрэхтэһиитэ буола турар. Биһи олорго балейдии киирдибит, ол кэмҥэ буолла дьэ стадион дорожкатыгар атах оонньуутун күрэхтэһии буолла, сиэттуон тыаллаахха. Онно бу одноклассникым Яков Михайлович эппитин курдук ити Николай Адамов, онно Васильевичтар игин Онно төрүт өйбөн хатанан хаалбыт муус маҥан киһи. Э уонна өссө бырааппыт курдук саныыр киһим Посельский Никентий Семенович баар. Билигин Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ. Ол киһи дьэ бу дьэ бу земляктарым дириннэр игин дии кэпсиир игин дьонно ол көрдөхпүнэ бу баалыйар ордук харахпын өйдөөн хаалбыппын муус маҥан киһи муус маҥан шортиктаах ып-ыраас нас уһун аны дьиэлэр курдук наскылаах диэтэ кылыйан кыыралдьытарын дьонно көрөммүт сөхпүтүм. Оннуттан кэнники иһин атах оонньуутун бэйэм сатаан да түспэт буолларбын иһин аллахай интириэһиргээн көрөбүн. Билигин көрдөххө ити уолаттар дьиэлэргэ Сергей Кривошапкин, ити Васильев, уонна уонна Николаев Атах оонньуутун сүгүрүйээччилэрэ диэххэйин биһиэхэ дьэ бу бырааттыы Василий Федорович уонна Петр Семенович Посельскай күрэхтэһиилэрэ ыытылла турар. Баһылай. 4-3 метр, 4-2 сантиметр. Ровно мен көрдөрүм. Ровно дьэ бу биһи күрэхтэһиибит буруйдааҕа Баһылай Федорович Посельскай. Ровно лоп курдук кини көрдөрүүтүн түстэ хаттах эрэ дьэ. Баталаата. Маннык курдук оттон ойдоҕум буолайан да. Билин олох күүстээх кылыыһытта кэлэн түмсэн Ойо дьаллар бэйэтэ били сүүмэрдэммиттэр. Улахан күүстээх маастардар. Хас биирдии маастар бу күүстээх маастар. Уонна биир-икки ыччаттар бааллар курдук көрөбүн. Олор маастар нуорматын толоруохтаахтар. Бүөдү метрини кылыйар киһи ол аата оҕонньутугар дьоҕурдаах диэн сананаланна. Онон бу үрдээх күрэхтэһии мин саныахпарыттан үгэскэ кубулуйара буолуо диэн эмиэ баҕа санаабытын тириэрдэбит. Уонна то бу бырааттыы Посельскайдар ааттара да улахан эбэт. Онон бу хаамай күүстээх спортсменнар бу турнирга кыттыбыттара элбэх этэр. Оннуга.